Ma sudinen za da ma te oven sudime. Soske save sudoja sudinena, asavkeja ka sudinel pes tumenge. Em save merkaja merinena, asavkaja ka merinel pes tumenge. Soske dikhea i tikni delanka ki jakh tle phraleske, a na dikhea i greda ki ti jakh? Ili sar ka vakere te phraleske: Dozvolin mange te ikav i tikni delanka tari tli jakh, a palem eke ki tli jakh isi greda? Licemerno, ikav prvo i greda tari tli jakh, pa togaš ka dikhe jasno sar te ikave i tikni delanka tari jakh te phralestar. Ma den odova soj tano sveto e džukelenge, nitu te frden tumare bisera anglo bale, za da ma te gazinen len pumare prenca, em te iranen pes, em te keren tumen ko kotora. Molinen, em ka del pes tumenge. Roden, em ka arakhen. Khuven, em ka phravgjol tumenge. Soske sekoj koj molinela dobinela, koj rodela arakhela, em okoleske koj khuvela ka phravgjol leske. Ili koj tano odova manuš maškar tumende, koj ple čhaveske ako rodela olestar maro ka del le bar? Ili ako rodela lestar mačho ka del le sap? Em agjaar ako tumen koj sien bilačhe džanena te den šukar dajra tumare čhavenge, kobor poviše tumaro Dad koj tano ko nebesija ka del len šukaripa okolenge koj molinena le. Em agjaar sar tumen bi so mangen e manušendar ola te keren tumenge, keren olenge odova hem tumen, soske odova i tano o zakoni hem o prorokja. Khuven taro tesno udar, soske buvlo tano o udar em isi but than o drumo. Greška. Khuven taro tesno udar, soske buvlo tano o udar hem isi but than o drumo so vodinela ko propast, hem but i tane koj khuvena olestar. Soske tesno tano o udar hem tesno tano o drumo so vodinela ko životo, hem but hari tane koj arakhena le. Pazinen tumen taro hovavne prorokija koj avena tumenge ko bakrane šeja, a andral tane grabliva ruva. Ka pendžaren len palo, greška. Ka pendžaren len palo olengere plodija. Kedela pe li drakha taro kare ili smokve taro bocki? Agjaar sekova šukar kaš bijanela šukar plodija, a o bilačho kaš bijanela bilačhe plodija. Našči šukar kaš te del bilačhe plodija, nitu bilačho kaš te del šukar plodija. Sekova kaš, ako na bijanela šukar plodija, čhinela pes hem frdela pes ki jag. Hem agjaar ka pendžaren len palo olengere plodija. Na sekoj so vakerela mange: Gospodar, Gospodar, ka khuvel ko Carstvo Nebesno, a okova koj kerela i volja mle Dadeskiri, koj tano ko nebesija. But džene ka vakeren mange ko odova dive: Gospodar, Gospodar, na prorokungjem li ko tlo anav, na paldingjem li demonja ko tlo anav, em na kergjem li but čudija ko tlo anav? Em togaš me ka vakerav lenge: Nikogaš me na pendžargjum tumen, džan tumenge mandar tumen koj kerena bezakonija. Em agjaar, sekoj koj šunela kala mle lafija, em ikerela len, me ka sporedinav le ko gjavere manušea, koj kergja po kher ko bar. Hem dengja peske baro bršim, hem ale reke, hem phudinge bavlala, hem pele upro ko odova kher, ama odova na rušisalilo, soske sine kerdo ko bar. Hem sekoj koj šunela akala mle lafija, a na kerela len, ka ovel sporedimo bigogjakere manušeja koj kergja plo kher ki pošik. Hem dengja peske baro bršim, hem ale reke, hem phudinge bavlala, hem pele upro ko odova kher. Hem ov rušisalilo, hem oleskoro periba sine baro. Hem koga o Isus završingja akala lafija, o narodo čudinela pes sine baši oleskoro sikajbe, soske sikavela len sine sar okova koj isi le vlast, a na sar olengere knižnikja.